warahmatullahi wabarakatuh. Bagi dunsanak ambo di ma pun barado, jan lupo dukung channel ambo. Kok adolah kato-kato ambo di dalam pangobatan, kok ado nan kato-kato nan talonsong atau kasa bunyi atau baa, ambo minta maaf. Ambo nan ambo butuhkan dari dunsanak, dukungan jo doa, yo, Pak. Iyo. Mudah-mudahan bagi dunsanak di ma pun barado, kok ado baniaik barubek kamari atau baa, dikabuakan hendaknyo, yo, Gaek? Yo. Batanyo awak ka Bang, Bang. Lah bara lamo Bang sakik? Sakik tahun sajak manjadi urang mudo lah. Semenjak ka baralek tu lah. Baralek bisa diperantaraan, Bang? Iyo, ka baralek. Ah, kok bisa, Bang? Ka baralek tu. Ah, tunggu. Ka baralek saminggu. Biar Bang susah mangecek, kan? Ah, diagiah pelantara kamari. Sajak bilo sampai kini bubek taruih ado je lah. Ya Allah, cok. Itu anu. Oh, sajak tahun 2006, Bang. 2006, ya? Iya. Inyo di dalam baralek kini ko atau batunangan, Bang? Dalam ka baralek, pas ka pesta bana. Nio ka pesta bana, yo. Saminggu. Langsuang mangek badan. Ah, raso tabaka badannyo. Raso tabaka. Iyo. Ingatannyo lah manarawang-narawang. Lah manarawang. Tibonyo kini ko jo ka iko-iko ndak madok tibonyo, yo. Lah barapo tahun, Bang? Lah 14 tahun. Lah 14 tahun. Suko mandiri dari urang banyak, yo. Suko duduak di nan kalam. Di nan kalam. Kalau daerahnyo, kalau dari kampuang, Agam tibo, yo, Bang? Iyo, Agam. Durian Kapeh. Ndak usah nah lah nomor rumah lai nah. Iyo. Yo, kalau model itu, Bang, iyo, samo-samo maminta makanan satu, mudah-mudahan dikabuakan. Mulai baliak, Bang. Jadi. Baco bismillah sakali, Bang. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Cubo tanang, Bang. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Batuka-tuka nak. Cubo ulang baliak, Bang. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Malumpek kan duo bara huruf tu, nak. Cubo ijon, Bang. Awak untuak manyabuik yang pendek lembek tu ndak bisa. Caliak, Bang, pandang kalimah, Bang. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sabuik. Sabuik. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Malalui ambo je lah yo, Bang. Dek kan lah nampak dek awak sado nan ado di siko. Cubo putar kamera, buliah nampak dunsanak-dunsanak di siko. Apo? Caliakkan wajah kawan-kawan. Lah. Nak, geser ka sinan saketek, nak. Ayah mau bek apak yo. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah. Biaso, Bang, Bang. Kok kumuah, Bang, kok baa, Bang, ambo barasiahkan. Pandang ambo, Bang. Allahu Akbar. Buka mulut. Allah. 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 Caliak ambo, Bang. Allah. Allah. Babuiah ya, Bang. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullah. La ilaha. Caliak. Buka. Buka. Wah, jan ditahan-tahan. Tapehan taruih. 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 Kembalikan ingatan. Kaluaan taruih. Kok nyo kalua, kaluaan taruih di. Jan ditahan-tahan. Bismillahirrahmanirrahim. Karang, Bang. Kak Malik, Bang. Daguik. Kaluaan. Baso kumuah tu. Makan ge ndak payah tu. Makan je, Bang. Dia agak sulit makan. Makan saketek je, nak. Saketek je. Iyo. Luan terus. Allah. Sakalian apo siko? Bampiannyo siko. Buliah sakali lalu ajo kan? Kalau nan ciek ko ndak usah dibaco. Ko beda kisah ko. Buka baju apo? Sarawa jan. Ndak awak je nan kawan caliak doh. Takambah-kambah beko. Iko lain caronyo ko. Nah, agak datang lah ni. Makan. Samo-samo mandanga dih, samo-samo mamintakkan yang satu. Jan picayo ka awak, jan yakin ka awak. Mintakkan nan ciek tu dih. Awak manolong yo, bagati, Pak. Iyo. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah. Ya Allah, izinkanlah hamba membersihkan. Baco ko. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah. Muluik sagadang-gadangnyo. Pandang tantang kaduo-duonyo. Tantang. Allah. Buka muluik, Bang. Agak kalimah, Bang. Ah, tantang ko. Buka sagadang-gadangnyo. Allahu Akbar. Jan ditahan apo? Jan tahan tadi. Ah, tu tatahan tadi. Ah, tu. Pegang taruih siko. Ko lah jauah barasiah tu. Adiak bang ko lah jauah barasiah tu. Kalau patang, kalau iko ko kan lah kaduo kali tu. Lah nyambuang ubek ibaratnyo. Kalau iko kan patamo, patang ko lidahnyo kan itam. Nah, kini ko lidahnyo caliak. Ah, kan lah tingga ujuang sajo lai. Biaso itam kan itu. Ado ndak maraso naiak? Naiak lai singguang mah. Nah, tatahan nak. Cubo iyo bana di ati. Tapi jan ditahan. Jan malu. Lah, lah. Bismillahirrahmanirrahim. Buka muluik, Bang. Tembak. Jan dipasian. Cubo tarik napas sia po. Baa raso badan sia po sabalun diubek tadi? Tolong jawek jujur. Tagakan badan awak tu, jan ditakuan. Lapang rasonyo baa? Hah? Cubo tagak. Raso nan elok. Raso nan elok. Lapeh raso. Tadi tu ah, tasirok-sirok bah. Ah, kini ko baa rasonyo? Ilang cameh-cameh tu, tasirok-sirok tu ilang. Duduaklah dulu. Bia awak sudah. Lah, Bang. Pandang awak, Bang. Buka muluik. Takuik Bang mancaliak awak? Ndak ado. Ado takuik sangat tu. Ndak bisa Bang mananangan mato Bang mancaliak awak. Langsuang kancang jo getarannyo tadi nak. Iyo. Gugup Bang rasonyo. Ndak, gugup ndak, gugup. Cubo pandang ambo deh. Pandang ambo deh. Buka muluik Bang lai. Allahu Akbar. Allah. Allah. Asyhadu an la ilaha illallah. Tagan kalimah. Tadi payah manyabuik, yo. Mangecek payah tadi, nak. Iyo, Bang. Buka, Bang. Nah, cubo mulai, Bang, sabuik Abang. Cubo tarik napas Abang dulu, dih. Cubo tarik. Baa raso badan? Ringan kini, sanang pado tadi atau baa? Tolong jawek karano Allah, Bang. Iyo, dah berubah tadi, ringan. Hah? Iyo, ringan dek, tarik muntah kalua tadi, muntah, muntah. Lapeh rasonyo. Iyo, lapeh sih. Lapang rasonyo. Iyo. Biaso ditarik napas tu sandek rasonyo. Iyo, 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 iyo. Gabarek. Iyo. Apo jawek alhamdulillah lah, nak. Ko modelnyo, Bang. Kan babeda ko pado nah. Liek lah. Kalau di pasuan, nyo nan apo? Babuiah. Ndak usah, kamera ndak usah. Ibo urang nampak buruak paruik, lah muntah, eh. Keluar langsung dia, Bang, eh. Iyo. Duduk, eh. Biasa. Cubo bawa jalan, Bang. Baa raso badan Abang? Itu buko cician ni, itu kamar mandi. Ko, pacik, pacik. Abang. Lapeh raso yo, Bang? Iyo. Yo, alhamdulillah yo, Bang. Bagi dunsanak ambo di ma pun barado, ado kato-kato ambo yang salah, ambo ulang baliak, ambo minta maaf. Yo, sudahan yo, Bang. Iyo. Yo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.